Teˇ mvuhˇmiˬ le lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ na g'euˆ leh hk'a shuˍ, ngaˬ maˍ laˬ hkiˇ awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui hehˆ paˍ oˇ miˬ lo k'ai leh kanˉ ca te caˇ chehˇ ve chaw maˇ maˇ cawˬ peuˬ tehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ oˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ leh le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui MOU k'oˆ ve nyiˇ mvuhˇmiˬ sha hpawˇ shuˍ daꞈ ve shaˍ choˆ te a ve maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca k'awꞈ te jaˇ e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na tehˬ yaꞈ g'uiˬ le ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˇ kaˬ lo le ngaˬ hui ca k'ai puiˉ law k'o kaꞈ ngaˬ hui k'ai ve lehꞈ maꞈ le, mvuhˇmiˬ hpanˍ ve lehꞈ maꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca gu tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ maw maw g'a chehˇ tuˬ ve le le, hk'aˬ maw maw g'a chehˇ tuˬ ve le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ beuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na nyi puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ shu kanˉ ca te caˇ yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ k'o, hpu chi ma chi ma g'a ve mehˍ k'oˆ leh ca k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui chi lehꞈ maꞈ maˇ htoˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehꞈ maꞈ taˇ htoˇ mehˍ le. Lehꞈ maꞈ htoˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ shu hiˍ lehꞈ la ve yoˬ le. Shu hiˍ leh hawˉ lehꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, hehˆ paˍ oˇ miˬ lo kanˉ ca te caˇ e tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'e nawˬ htaꞈ ca kuˬ la tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi ve chaw ve awˬ meh, nawˬ htaꞈ ca kuˬ la ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh, peuˬ k'o yawˇ ve phone number, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti ve လိပ်စာ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a ve law k'o, phone cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ ca kuˬ la ve chaw htaꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ htawꞈ taˍ tehꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ hk'e nawˬ ve naˍ awˬ meh pyaꞈ, phone number pyaꞈ, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti pyaꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ piˍ laˇ ve law k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ hk'aˇ suh taˇ g'a k'ai k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'e hehˆ paˍ oˇ miˬ lo k'ai k'oˆ law k'o, nawˬ ve maˇ poˍ teˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ ve le, ca giˇ g'a ve ceh naˉ, chi mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ ve lehꞈ maꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui kanˉ te caˇ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ lehꞈ maꞈ teˇ hpaˍ, maˇ poˍ teˍ teˇ hpaˍ, a yehˇ uiˍ ve liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ taˍ laˇ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'e maˇ piˇ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ law k'o, chi hk'e heˍ kuˬ puiˉ paˍ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te puiˉ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui kanˉ kaꞈ maˇ g'a te sheˍ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ nawˬ pa nawˬ e htaꞈ naˉ neˬ le hpu piˇ aˉ g'a ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ kaꞈ hpu piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ yonˍ leh nawˬ g'aꞈ k'ai ve law k'o lehˬ, nawˬ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e ve chaw htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ puiˉ ve law k'o, nawˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ရဲစခန်း teˇ hpaˍ lo k'ai leh chaw teˇ g'aˇ chi ve nawˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ awˬ pon ca k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ nu teˇ ceuˬ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law leh k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw gaˬ e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui gaˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e a, ngaˬ hui hkiˬ k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ le, kanˉ naˍ baꞈ chi awˬ hk'aˬ ma le, ngaˬ hui g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e a, awˬ yanˇ hk'aˬ maw g'a yehˇ ve le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ keu tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o hk'e a, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui gaˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hkiˬ k'ai ve kanˉ chi awˬ hk'e a le, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ yaꞈ ve le, yaꞈ e ve awˬ ti le, ngaˬ hui yaꞈ ve awˬ ti, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e a, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui le, a shu teˇ hpaˍ chehˇ ve le, awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ chawˇ te daꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ law k'o, haꞈ ve viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-oˬ, pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ law k'o, a yeˇ pawˍ caˉ daꞈ g'a ve phone number cawˬ ve yoˬ. A yeˇ pawˍ caˉ daꞈ g'a ve phone number awˬ hk'e 110 hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hk'e pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ puiˉ k'oˆ law k'o, 110 htaꞈ kuˬ sheˍ leh hk'e, cuˇ miˇ aˇ, cuˇ miˇ aˇ, ga laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ k'oˆ leh hk'e, ရဲစခန်း lo chi hk'e kuˬ piˇ sheˍ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ k'o, Viber, WeChat, email teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve, email teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh hk'e, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ g'a ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn hk'e, caˉ daꞈ g'a ve venˇ naˉ neˬ yawˇ hui venˇ hk'aw ve phone number teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'e phone number teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ, caˉ daꞈ g'a ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'oˆ maˍ laˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'e caˉ daꞈ g'a ve phone phone number teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh hk'e na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-oˬ ve shu hawˇ caˇ ve aꞈ g'a hkanˍ-oˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ g'a ve venˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ piˇ dawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Laˍ shuˍ, Mvuhˇ sehˍ. Hk'e k'o, Mvuhˇ sehˍ law k'o, Hehˉ paˍ phone kaꞈ cawˬ ve naˉ neˬ le, Laweh jehˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Laweh jehˬ law k'o, Hehˉ paˍ phone kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, Laoˬ kaiˍ, Laoˬ kaiˍ law k'o kaꞈ Hehˉ paˍ phone kaꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ k'o, Chiˇ shuˍ hawˬ, Chiˇ shuˍ hawˬ law k'o kaꞈ Hehˉ paˍ phone yehˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leh teˇ maˬ awˬ hk'e Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ leh niˇ jaˇ-oˬ ve miˬ ciˇ naˇ lo htawˇ caˉ daꞈ g'a ve yoˬ mehˍ. Kehˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, caˉ daꞈ g'a ve venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ-oˬ. Nawˬ hui awˬ hk'e phone number shiˍ gaˇ k'oˆ law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh na nyi laˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ leh hk'a shuˍ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui htaꞈ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve lehˬ, ngaˬ na g'uiˇ leh hk'a shuˍ ngaˬ Maˍlaˍhkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ga laˇ ve Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ leh hk'a shuˍ, chi ve အစီအစဉ် hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ Media Ministry awˬ moˍ teˇ g'aˇ le awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.